Yu kembwa nĩ ngũlyo nĩmwĩa aekane namo. Ĩndĩ twĩtindĩe ũndũ ũmwe ĩndĩ. Raila ndetũlasimĩthya twĩke ũndũ tũte. Enda ũlika na Ruto, malikane na ĩtũtie ithi. Mathi kũla makathi, mavalũke, mavalũke maende. Kalonzo ndelasimĩthwa eke kĩndũ kĩla ũte. Presidential candidate akuiwe ivĩla nĩ ng'endilĩ, mokĩlye ivĩla na maimũlũngya. It is extremely unfortunate. ODM must treat Kalonzo Musyoka with respect. Na si tafadhali. Hata ndoa watu, kwani ni lazima? Hakuna wewe. We will not accept disrespect from ODM. Sisi tumewapatia nafasi tatu. Sasa mnatuonyesha madharau. Hii. Nyinyi mna mawe, kwani sisi hatujui mambo mengine? Tuko na nyuki, tunatumia nyuki nyinyi. It is unfortunate. Na mimi, I condemn the acts of violence. Nthĩ ĩno ndĩkalwa kũte mũuo. Na nthĩ ĩno syĩndũ siyoswa na kaũ. Na ikoswa na kaũ. Andũ no mpaka maatĩe kĩndũ kĩla kĩũya andũ nĩ katiba kala katiwe Mutula. Mamũaie, atiwa katiba, mũtavĩndwa ũndũ mũkwona. Ũndũ kana atatia. Mũndũ ũmwe ũsu nĩmwalea, lakini nĩwamoveie kĩndũ nesa. Tyo mwalea? Ĩĩ, nĩmwalea we. Ikura ndiĩsĩ ũndũ mwakũnie sya katiba. We no mbee, nĩwĩsĩ nĩnĩsĩ. Lakini oovie aũme vala ve woo. Meona kĩndũ kĩta kyosawa na kaũ. Uhuru ĩkĩmũemie, Ruto nĩkĩmũemie. Mũndũ ũla ũkatonya katiba ku etawa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Nũndũ myaka ĩsu yonthe wamwona na saa ya million na kĩatũ kya million, aũme aa mananengiwe ũsumbĩ myaka ĩlĩ mĩthelu, maũa ndeke, maũa saa, maũa iatũ, moolwa nĩ nthĩ yonthe. Kuma nthĩ yombwa, vaya andũ maavutwa na mayĩkĩwa Kenya Gazette, atoo silikalĩ ya Ruto. Nĩyo ya mbee. Nĩ kũtenga mũvukonĩ. Metenga mekĩte va? Ndiko ĩtakolile kũĩwa vaa ta karanga. Lakini nĩvoyea mũuo nĩ kenda nthĩ ĩno mwa andũ ala mũtesĩ kũndũ kũla kwamba kwĩ kaũ, tulyai ndu mũvoyee nthĩ ĩno yitũ. When you substitute peace for war and anarchy, you can never return to peace. If you want to try, ask the people of Somalia. So the people who are protesting, we want to repeat, Kenya must remain a united